Bayarok bai baksa osa mwtai nainani thangwi haino hai Nobomi ni horo khorokbrwi chwlarokni yago romphrejaknani nangkha bisi 16 umorni khoroksa Tiprajwk sikli chwrai. Patimungni yagulo pha sal aichugo Opreskar amchaini kaisa rubber bagan bisingo kwlaijak khe mankha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo rohorjakha Dolai Hangkor sakam nogo. Patimungni yagulo khorokbrwi siklarokno romwi police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimungni sangrong sal horo Salima thanani Opreskar tai Panbuani kwchar amchaio. Bisi brumno osa mwtai nainani thangwi hasteni kaisa ya kaisa thaio romphrejaknani nango o hani Tiprajwk siklirok. Taklaibo wngliya aboni pherlaimung. Bayarok bai baksa osa mwtai nainani thangwi haino hai Nobomini horo khorokbrwi chwlarokni yago romphrejaknani nangkha Komolpur thana amchaini bisi 16 umorni khoroksa Tiprajwk sikli chwrai. Patimungni yagulo pha sal aichugo Opreskar tei Panbuar amchaini kwcharo khopjaknai kaisa rubber bagan bisingo kwlaijak khe mankha bono amchaini lukurok. Logi logino Salima thanao rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha romphrejaknai siklini nukhungni bororok. Aboni logi logi koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Salima tei Komolpur thanani police. Aboni yagulo romphrejaknai siklino lengjak khe rohorjakha Dolai Hangkor sakham nogo. কালকে আমার দাদার মেয়ে ওই পূজাতে আইছি প্রথমে, প্রায় সন্ধ্যা 8টার সময়। পূজা থেকে আইয়া তারা ঘুরতে গিয়া ওই তার বান্ধবীর সাথে, তার বান্ধবীর সাথে মানে ঘুরতে ঘুরতে তারা একখানে গেছিল। তো তার বান্ধবী, এরপরে তার বান্ধবী তার বয়ফ্রেন্ডের সাথে দেখা করবার লেগে গেছে আর যখন, সেই সময় ওই মেয়েটারে লয়ে গেছে গিয়া সাথে। তো এরপরে তার বান্ধবী তার বয়ফ্রেন্ডের সাথে গেছে গিয়া, এরপরে তার চারজন বলে রইছে এর সাথে, চারজনে তারে রেপ করছে আর কি। চারজন? কে চারজন? চারজন এখনো তো হেও তো চিনে না, তার বান্ধবী চিনে বলে এটা, এই কথাই। কোন জায়গায় ঘটনা হয়েছে? এটা ঘটনা হয়েছে গিয়া পান্ডুয়া আর অপরাজকর সীমানা মাঝখানে রাবার বাগানে, রাবার বাগানে পাওয়া গেছে। হ্যাঁ। কোন সময় পাইছেন আপনারা? আজকে সকালে, সকাল মানে আমরা যখন খোঁজ পাইছি তখন 6:30টা বা 7টা এরকম হইব। এতটুকু আর কি। রাবার বাগানটা কার জানা আছে? রাবার বাগান সম্ভবত আমার যা জানার মতে এটা সমীর, রাবার বাগানের মালিক। সমীর? হ্যাঁ, সমীর দেববর্মা। এটা কোন জায়গায় পড়ে? এটা অপরাজকর আর পান্ডুয়ার সীমানা ওই। মাঝখানে? হ্যাঁ, মাঝখানে। কাথারবাড়ি আর কি, কাথারবাড়ি রাস্তা। তার বাড়ি অপরাজকর। Patimungni koktwma mankheno Dolai Hangkor sakham nogo thangwi sogwikha Komolpur bwkhaksteni SDPO Soboshoshi Debnath. Patimungno twiwi Komolpur bwkhaksteni SDPO no swngjak khe mungsa kok sanani nailiya SDPO Soboshoshi Debnath. Patimungni yagulo khorokbrwi siklarokno romwi police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Phiyaba osa mwtai nainani thangwi haino hai khorokbrwi chwlarokni yago bisi 16 umorni khoroksa Tiprajwk sikli chwrai romphrejakmani patimungno twiwi tungphla laijak Komolpur tei Salima thana amchaini Tiprasarok. Bureau Report, Chini Khorang.